Пӗр сивӗтет, пӗр ӑшӑтать. Хӑвӑрт улшӑнса тӑракан ҫанталӑк ҫул-йӗршӗн чӗр тӑшман. Кӑҫал шӑтӑк-путӑка юсама кӑрлач уйӑхӗнчех пуҫланӑ. Пӗлтӗр вара ку ӗҫе пуш уйӑхӗнче ҫеҫ пуҫӑннӑ пулнӑ. Хальхинче виҫӗ уйӑхра 15 000 тӑваткал метр лаптӑкра шӑтӑксене юсанӑ. Ҫула такӑрлатма 1800 ытла тонна асфальтпа усӑ курнӑ. Пӗлтӗрхи кӑтартуран ҫакӑ 10 хут ытларах. Паян ҫак ыйтӑва правительство ҫуртӗнче тишкерчӗҫ. Республикӑри ҫулсен тӑрӑмне виҫӗ пӗрлешӳ пӑхса тӑрать. Ку таранччен вӗри асфальтпа ӗҫленӗ пулсан, ака уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен шӑтӑка сапланӑ чухне битумпа усӑ курӗҫ. Кӑҫал ҫулсене такӑрлатма 720 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫуркунне ҫулла йӗркелемелли ӗҫсем пирки те чарӑнса тӑчӗҫ ларура. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем программӑпа Муркаш, Етӗрне, Патӑрьел, Йӗпреҫ, Вӑрнар районӗсенче ҫулсене тӗпрен юсамалла. Кӑҫал 48 ҫухрӑма йӗркене кӗртме палӑртаҫҫӗ. Ӑна валли миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫул-йӗр тӑрӑмне пӑхса тӑрассипе республикӑра нухрата ҫулсерен ӳстернине, анчах ҫав вӑхӑтрах пахалӑхӗ калаҫтарнине палӑртрӗ. Подрядлӑ пӗрлешӳсенчен технологи тӗлӗшпе ҫирӗпрех ыйтмаллине каларӗ. Ҫав вӑхӑтрах хыснаран уйӑракан укҫана ӑҫта тата мӗнле тӑкакланине тӗрӗслемелле терӗ вӑл.